Ratniče, gdje su granice otadžbine tvoje? Tamo gdje ti pogled doseže? Ne, zar je tako mala? Tamo gdje ti misao dopire? Ne, zar je tako velika? Tamo gdje se tvoja ljubav gubi? Na kraju svijeta ljubav mi se gubi. Pa gdje završava otadžbina tvoja? Gdje se krvavoga klanjam žrtvovanja, tu se završava otadžbina moja.